Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра 57 ҫӑкӑр завочӗ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне 80 ытла пӗчӗк пекарня. Мӗнлерех лару-тӑру хуҫаланать-ха ҫӑкӑр пӗҫерес ӗҫре? Ҫак ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти ҫӑкӑр заводӗнче хускатрӗ. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ республикӑри чи аслӑ предприятисенчен пӗри. Паян кунта 300 ытла тӗслӗ ҫӑкӑр-булка пылак ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Ӑна вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсенче те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Ассортимент йышне те ҫулсерен ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Сывлӑх. Кунта ӗнтӗ тем те пур. Кунта тушӑ хӑмла та пур, изюм та пур. Михаил Игнатьев мӗн пуррине пӑхса ҫаврӑннӑ май ытларах хӑй хура ҫӑкӑр юратнине пӗлтерет. Заводра вара пӗлтӗр 14 000 тонна тавар тирпейлесе кӑларнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 600 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтерниех кунне 40 тонна продукци кӑларма май парать. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри ҫӑкӑр хакӗ. Вӑл миҫе тенке кайса ларасси тӳрремӗнех тырӑпа тивӗҫтерекенсенчен килет. Паянхи кун ӗнтӗ ҫак магазинта полкӑсем ҫинче ҫӑкӑр хакӗ ӳссе ан кайтӑр тесе кунта вӗт пирӗн хлебозаводсем ҫӑкӑр мӗнле хакпа сутнинчен килет, а хлебозаводсен ҫӑкӑр хакӗ вӗсем мӗнле хакпа ҫӑнӑх илнинчен килет. Ҫавӑнпа паянхи кун Михаил Васильевич Игнатьев йышӑнӑвӗпе, ун хушӑвӗпе те пӗр ӗнтӗ ҫак хаксем хӑпарса ан кайччӑр тесен пирӗн республика хыснирен Чӑвашхлебопродукт илнӗ кредитсен проценчӗсене субсидировать тума тепӗр ӗнтӗ каялла тавӑрса памашкӑн вӗсем паянхи кун 9,5 процент ҫулталӑкне илӗҫ пулсан кредитсем вӗсене 5 процентне патшалӑх каялла тавӑрса парать. Ҫӑкӑр пӗҫермелли пӗр килограмм тӗш тырӑ паянхи кун 13 тенкӗ те 50 пус тӑрать. Пӗлтӗр вара ҫак вӑхӑтра 8-9 тенкӗ тӑнӑ. Ҫавӑнпа та хаксем ҫӳлелле кармашаҫҫӗ. Анчах та правительство ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмест, ҫирӗп сӑнаса тӑрать.